Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Nurida Banci deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Tu batang berita. Perintah Sarawak deka ngaga jalai besai tebing tasik beungkus 6.1 bilion ringgit berengkah ari taun 2025 nyentuk 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, jalai empat begembar nya deka mansa Miri, Limbang enggau Lawas nengah Brunei. Ku iya, projek besai tu digaga nyerumba pemansang ke benung nyadi ba adap utara negeri Sarawak. Pertamanya ialah pembangunan airport. Airport di Limbang ini akan dipanjangkan iaitu 60 runway yang membolehkan jet untuk mendarat di sini. Keduanya, kita sudah mengenal pasti satu kawasan untuk membangunkan resort dan juga kawasan riadah yang berhadapan dengan Brunei Bay. Ini akan menjadi satu tempat untuk kita mempromosikan sektor pelancongan di sini. Dan jalan akan menjurus ke Lawas. Lawas juga kita telah kenal pasti satu kawasan di mana dibangunkan sebuah pelabuhan di Lawas dan juga airport yang baru. Iya nerangka pekara nya maya aum media beserimbai program ngabas tiga bengkah projek pemansang di Sitak Limbang 3. Nambah ke jaku iya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, ari pemansang nya, Limbang deka nyadi menua ti manah alai nemuai kelimpah nyadi menua ngasilka gas ketegal Perintah Sarawak nengah Petroleum Sarawak Berhad, Petros, ngaga industri gas di menua nya. Sekarang ini Yang Berhormat Datuk Amar sedang berunding, mungkin ya, pihak Timur Tengah akan datang ke sini untuk bekerja dengan Petros bagi menguruskan dan mengalihkan industri khasnya gas, iaitu asas industri petrokemikal. Bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, enggau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pengangkut, Datuk Hasbi Habibollah, Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, Kaban Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong, Kaban Kunsil Negeri Batu Danau, Datuk Paulus Palu Ngumbang, enggau Residen Sitak Limbang Undus Tambi. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari udah datai ngabas tiga bengkah projek pemansang Perintah Sarawak di Limbang lemai hari 3. Keterubah iya, ngabas projek Jematan Sungai Limbang, Jematan Sungai Bunut nombor 2 enggau jalai nyambung Sitak Limbang ke udah digaga 70.57% naka Februari 2024. Nitihka penerang Opis Kerja Raya JKR Sarawak, projek berungkus 187.62 juta ringgit nya disadang tembu 24 November 2025. Nangkan nya, Datuk Patinggi Abang Zohari ngabas projek Kompleks Pentadbiran Bersepadu IAC Limbang ke udah digaga 34%. Projek 157.28 juta ringgit nya dipelabaka tembu kena 11 Februari 2025. Udah dia, Premier Sarawak datai ngabas projek ngemanah ke tebing Sungai Limbang, rengat kedua, pakej 2 enggau rengat ketiga. Nitih ke daripada Opis Kaunsil Pelilih Limbang MDL, naka 5 Mac 2024, projek renggat kedua, pakej kedua, 0.28 kilometer nya mungkur ngagak planter box, endur engkah kereta, food truck, gazebo, esplanade walkway enggau kedai makai ke diatu udah tembu 88.05%. Renggat ketiga projek mungkur pengawak ngagak tambuk Limbang, lock-up shop, ngadu ke penyangkai, kedai mit enggau jematan endur berjalai kaki, diatu udah tembu 71.77%. Dua itik projek tu dilanggur tembu kena 19 September 2024. Bak program bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari diperbasa berjadikan majlis tilawah dan menghafaz Al-Quran kali ke-63 peringkat Sarawak di Dewan Suarah Limbang. Pengawa nya diatur 4 hari berengkah Hari Tiga tu tadi. Iya bejaku nya, Datuk Patinggi madahka pemesai guna ngena pengelandik berunding mutarka sesebengkah pekara maya jeman baru diatu. Ku iya, mensia patut landik ngena runding ngiga cara ti efektif enggau inovatif napi penanggul enggau penguji maya hari. Ini sepotong ayat dalam Al-Quran yang beri banyak makna dan maksud. Khususnya kepada kita yang beragama Islam. Untuk kita menggunakan akal kita dan dapat melihat kejadian-kejadian yang kita hadapi pada masa ini. Kalau keadaan begitu panas, mungkin ia tidak membawa keselesaan kepada manusia. Dan kalaulah keadaan begitu, banyak sektor-sektor penghidupan manusia akan terjejas. Dan ini adalah satu cabaran bagi kita menggunakan akal kita untuk mencari penyelesaian. Sebab itu kerajaan Sarawak menuju ke arah era yang baru untuk menyelesaikan masalah terlalu panas disebabkan oleh karbon dan kita membangun ke arah ekonomi hijau. Dengan mengeluarkan tenaga tenaga hijau yang boleh diperbaharui. Serak tu bisi 21 iku penyerta besemekih ngulihka gelar ba tilawah Al-Quran. Pemutus pekit dipadah ba hari kepenudi, pengawa ti bela disandang deka dipenyadi Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Berita nangkannya. Perintah Sarawak semampai nyungkung gerempung raban nembiak baka gerempung pejilin ti dipeda bela bejalaika pengawa besai ngemansang sereta pemanah ulah nembiak di negeri itu. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, raban nembiak patut diembing enggau manah laban sidak deka nyadi tuai megai menua dudi hari ila. Nya alai ku iya, gerempung pejilin ulih nyadi gerempung ke tau ngembing raban nembiak ngelawa tuju nya. We regard youth as the future leaders who will determine the direction of the country, a role that has to be developed among the youth so that then by the time they have reached that level, they will be able to continue the legacy created by the present leadership in seeing the country prospers in the right direction. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, maya pengerami Makai Lemai Gala Pengakap 2024 enggau pengerami nyambut penumbuh ke-111 Pejilin Sarawak di Kuching Hari Tiga. Premier Sarawak ke megai Tuai Pejilin Sarawak bela madah, perintah semampai masa gerempung pejilin ke diatu udah manggai 111 tahun ditumbuh di Sarawak. Berita di Pusat. Agensi Pemansang Sitak Betong BDDA deka ngungkupka belanja 200 juta ringgit dikena nambahka perengka guna pemansang ba sitak Kunsil Negeri Dun Beting Maro. Kaban Kunsil Negeri Adun Beting Maro, Razaili Gapo madah, tu nyengkaum ngaga sapat ampuh bah ba tebing sungai Kampung Beladin ti ngena belanja 25 juta ringgit. Ku iya, 25 juta ringgit mega diungkupka dikena ngaga kompleks numbak di Pusa kelimpah ngaga tebing sungai ba Sungai Pasir Pusa ke berungkus 20 juta ringgit enggau tebing sungai Kampung Kalok bela diungkup 10 juta ringgit. Iya nerangka pekara nya maya aum besai niting taun PNK Beladin Saribas ba Balai Mensia Mayuh, Kampung Beladin Pusa Hari Tiga tu tadi. Kelimpah ari nya, iya mega madahka Balai Mensia Mayuh, Kampung Beladin ke diatu mega deka digaga manah agi ti ngena belanja 2 juta ringgit lalu ditangkan enggau projek kilang ngaga sum kompos ti bela udah dikemendarka Perintah Sarawak digaga dia. Ungkup orang berikan ku iya, 6 juta ringgit bela deka dikena ngaga penyangkai sida. Projek ke bukai ti udah dilanggur digaga di Beting Maro baka diayanka tu. Ngalih ngagai berita lumba. Sarawak nampak pemujur udah ke bulih 13 midul emas, 6 perak enggau 6 keraju ba Pekit Muay Thai Sabah 2024 ke diatur di Aeroport Kota Kinabalu Sabah hari 29 Februari ngagai 4 Mac tu tadi. Midul tu datai ari atlet tim Opis Lumba Sarawak SSC, Kaunsil Lumba Negeri Sarawak MSNS, Sting Muay Thai Sarawak, Kelab Muay Thai D30 Miri, Kelab Muay Thai Kenyalang, Kelab Muay Thai Kilas Petra Jaya enggau Kelab Muay Thai PS Bintulu. Tim SSC MSNS lebih agi nyulut alai lima iku atlet sida bulih midul emas ianya Muhammad Izzat Zulfakar Hazrid, Muhammad Nurizman Abdullah, Muhammad Nuraika Ismail, Marin Hisi Lin enggau Intan Nirmala Mosidi. Kelimpah ari nya, tim sida mega bulih tiga midul pirak enggau tiga midul engkeraju. Kelab Sting Muay Thai Sarawak, Kelab Muay Thai D30 Miri enggau Kelab Muay Thai PS Bintulu bela bulih dua midul emas kelimpah bela mai dua iti agi emas datai ari Muay Thai Kenyalang enggau Kelab Muay Thai Kilas Petra Jaya. Kelab Sting Muay Thai Sarawak mega bulih dua pirak lalu siti agi ari Kelab Muay Thai D30 Miri. Dua midul engkeraju datai ari Kelab Muay Thai D30 Miri enggau siti ari Kelab Muay Thai PS Bintulu. Presiden Gerempung Muay Thai Negeri Sarawak, PMNS, Jumaat Ibrahim Maya Dirandau, madahka ia berasai temegah hati enggau pemujur atlet Sarawak nya lebih agi sidak ke udah disadang dekat ngari tim Sukma 2024 tu ila. Kok ya, pemujur bulih lima midul emasnya meri kelai tim manah ngagai tim Muay Thai Negeri bersama Kiah Sukma ke diatur bulan kena Ogos enda lama lagi. Naka tu dulu buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai ngau aku Dorina Banci. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ke penghujung buletin Ukas ngalih hari tu, kita meda program Premier Sarawak ngabas projek pemansang di Sitak Limbang hari 3 tu tadi. Ukas, #SaluranInformasiRakyat.